สุขนะคะ ที่ได้มาเจอทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอให้เราที่จะใช้เวลาตอนนี้นะคะ ที่จะนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะ สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานให้ข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้ว จะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลา ให้ชีวิตข้ามีความหมาย ขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนหัวใจพระองค์ ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน สิ่งดีๆมากมาย ที่พระองค์ประทานให้ข้า วันเวลาที่ได้มา ใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้ว จะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลา ให้ชีวิตข้ามีความหมาย ขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลา ให้ชีวิตข้ามีความหมาย ขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอพระองค์ใช้เรา ให้เป็นแก้วแสงสว่าง ส่องนำทางผู้คนมากมายนับล้านคน เอาเลยไหม พร้อมละ พร้อมละ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอ ก็สำหรับใครที่อยู่ข้างนอกนะคะ ก็ถึงเวลานมัสการแล้วนะคะ ก็เชิญเข้ามาข้างในนะคะ ในโบสถ์เพื่อที่จะนมัสการร่วมกันนะคะ ค่ะ พร้อมยัง บทเพลงสดุดีบทที่ 100 ข้อที่ 1 ถึง 2 ชาวโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงสรรเสริญพระเจ้า จงนมัสการพระเจ้าด้วยความเปรมปรีดิ์ จงเข้าเฝ้าพระองค์ด้วยเพลงชื่นบาน ขอให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ เหนือโลกา แผ่นดินร่วมร้องเปรมปรีดิ์ ในที่สูงอันชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ คงอยู่เหนือโลกา เรายกย่องพระ ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง แผ่ปัญญาเหนือความเข้าใจ อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา ยกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครประเสริฐใดเท่าเทียมพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระสิริของพระองค์ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกา เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เชิญยอพระเกียรติของพระเจ้าพร้อมกับข้าพเจ้า ให้เราสรรเสริญพระนามของพระองค์ร่วมกัน สดุดีบทที่ 34 ข้อที่ 2 ถึง 3 ให้เพลงนมัสการเป็นบนโลกใบนี้ เป็นตามความงดงาม ความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างแห่งความมืดมน นำนำทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆ จะเกิด งคร่ำครวญบทที่ 3 ข้อที่ 22 ถึง 23 ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้ง และพระเมตตาของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด พระกรุณาของพระองค์มีใหม่ทุกเช้า ความซื่อสัตย์ของพระองค์ยิ่งใหญ่ บทเพลงคร่ำครวญบทที่ 3 ข้อที่ 22 ถึง 23 ค่ะ ที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ สายาห์บทที่ 43 ข้อที่ 18 ถึง 19 พระองค์ตรัสดังนี้ว่า อย่าจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์เรื่องในอดีต นี่แน่ เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆ บัดนี้มันงอกขึ้นมา เจ้าไม่เห็นหรือ เราจะทำทางในถิ่นทุรกันดาร และแม่น้ำที่แห้งแล้ง อิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 18 ถึง 19 สิ่งดีๆ มากมายที่พระองค์ประทานให้ข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้ว จะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลา ให้ชีวิตข้ามีความหมาย ขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆ คน สิ่งดีๆ มากมายที่พระองค์ประทานให้ข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้ว จะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลา ให้ชีวิตข้ามีความหมาย ขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คน ทุกๆ คน ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลา ให้ชีวิตข้ามีความหมาย ขอทรงเปลี่ยน หัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆ คน ขอพระองค์ใช้เราให้เป็นเหมือนแสงสว่าง ส่องนำทางผู้คนมากมายนับล้านคน ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป คำสรรเสริญของพระองค์อยู่ที่ปากข้าพเจ้าเรื่อยไป สดุดีบทที่ 34 ข้อ 1 หากเรารักใครสักคน ก็พร้อมจะทำทุกอย่าง ให้เขารู้ว่ารักมากเท่าใด แต่บางครั้งที่เราพูดไปว่ารักพระเจ้ามากมาย เราได้ทำอะไรเพื่อพระองค์หรือยัง บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ ค่ะ เวลาถัดไปก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้าวันอาทิตย์นี้นะคะ ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆคน ทั้งในวันนี้แล้วก็ตลอดสัปดาห์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็ตาม ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ Hello. Chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ geh g'a yehˇ leh g'a chiˇ mvuh pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ ceˇ caˬ awˬ ta te leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hkehˉ chaw nyiˇ moˍ cawˬ law yaꞈ nyi le. Awˬ lawn teˇ moˍ lawˬ k'o, maˇ maw maˇ maw k'o teˇ pawˆ ngaˬ hui geh bon lawˬ la chehˇ ve, guiˇ la chehˇ ve leh awˬ viˉ paˍ Saˍ laꞈ Beˍyaˍmenˍ a ciˉ to maˍ piˇ sheˍ. Awˬ shiˍ hpaˇ hk'a cawˇ g'a ve yoˬ. Australia mvuhˇmiˬ awˬ laˬ taˍ ve le yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ moˍ teˇ moˍ Joseph ve yehˬ k'a le, Aˍmeˍriˆkaˍ hpawˇ laˬ ve mvuhˇ awˬ teˇ ca laˬ ve awˇ g'aˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ mui a ve law. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o, maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo laˬ taˍ ve a ciˉ to maˍ piˇ sheˍ. Maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ viˉ nyi, oˇ yaˇ miˇ ma kaꞈ laˬ mawˬ e, a ciˉ to maˍ piˇ sheˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ Saˍ laꞈ Beˍyaˍmenˍ yehˬ shehˍ ma kaꞈ laˬ taˍ ve ceˇ a sheh, k'o la a ciˉ k'oˆ to maˍ piˇ sheˍ a sheh, maˇ g'a nyi nawˇ e leh, a sheh teˇ moˍ tiˉ ve law maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve, a sheh to law, OK, awˬ bon jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le. Laˬ ve awˬ yanˇ cawˇ law k'o, teˇ pawˆ le le ngaˬ hui ceˇ caˬ geh bon lawˬ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ shiˉ hkanˍ teˇ shiˉ nawˬ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui 21 nyi June a pa htaˇ, chi beuˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ content k'oˆ ve le, content yehˇ leh a shu ve yawˇ ve kanˉ awˬ pon shu shiˍ tuˬ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui maˍ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ hk'awꞈ nyi cawˇ ve 21 nyi June a pa law k'o, a shu leh taˇ law k'o, hiˉ laˬ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hkui awˬ g'aˇ htiꞈ te puiˉ jaˇ mehˍ chi ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ shu te chehˇ ve maˍ paˍ hk'a dehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw, 21 nyi htaˇ law k'o ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ hpawˇ 9 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ hiˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ลงทะเบียน hpfuhˇ teˇ g'aˇ ve 100 baꞈ awˬ teˇ poˬ caˍ laˇ tuˬ yoˬ taˇ vaˇ. Hk'e k'o coffee break กาแฟ mvuhˇ shawˉ hpawˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ ngaˬ hui gu hehˇ a laˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw a shu teˇ g'aˇ leh taˇ law k'o 21 nyi htaˇ taˇ leuˆ piˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law chi teˇ hkui ngaˬ hui bon yehˬ ve awˬ te caˇ yehˬ awˬ suhˉ gu chehˇ ve le nawˬ hui kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ shiˉ le le ka tiꞈ hpfuhˇ taˇ te leh taˇ laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui yehˬ miˉ hpawˇ a leh a shu leh ka tiꞈ hpfuhˇ taˇ maˇ k'oˆ, พิเศษ taˇ la gaˇ law k'o kaꞈ, chi ve awˬ pon taˇ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve le. Yaꞈ nyi bon lawˬ tcuh gaˇ ve laiˉ law cawˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ, ngaˬ hui chi teˇ shiˉ law k'o nyi a laˇ k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ maˇ chehˇ le, k'ai k'ai ve le. Hk'e k'o yawˇ hui taˍ nawˬ ciˇ caˬ awˬ hk'e ngaˇ ve aꞈ, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ leh bon hkawˇ g'aˇ piˇ daꞈ leh, awˬ chawˇ te daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui k'ai laˬ ve, k'ai htaˇ ha lehˬ ha k'a gaˬ hk'e le k'awꞈ la htaˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ la g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ sheˍ le yawˇ hui awˬ pon. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ciˇ caˬ ve kanˉ hk'a awˬ pon le gu teh taˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ teˇ shiˉ hk'aˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui awˬ suhˉ suhˉ shiˍ la chehˇ ve hk'e le, oˇ ve awˬ pon bon lawˬ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ shuˍ shaꞈ chehˇ ve teˇ hpawˇ le le, mvuhˇmiˬ ehˉ mvuhˇmiˬ lonˉ maˇ k'oˆ, shuˍ shaꞈ chehˇ ve maꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ lawˬ piˇ sheˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui โควิด kaꞈ hehˇ la chehˇ ve awˬ meuˇ meuˇ le. Hk'e k'o naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi paw nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve shehˆ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ tcuh gaˇ ve awˉ lawˉ teˇ g'aˇ, น้องเบน le. น้องเบน chi saˍ laꞈ yaˇ paˍ na lonˉ sheˍ ve awˬ haiˬ paˍ ehˉ yawˇ paw nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o น้องการ le. น้องการ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ tcuh gaˇ le. น้องการ law k'o chi ngaˬ hui bon tawˇ shehˍ ma Sawˉlaꞈ ve awˬ shaˍ paˍ hpehꞈ ve le. Yawˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ tcuh gaˇ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o Aˍliˇdaˍ, teˇ shiˉ le le bon lawˬ la chehˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ hui shehˆ g'aˇ awˬ pon piˇ sheˍ, bon lawˬ piˇ sheˍ le. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, hiˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hui awˬ pon dawˇ nawˇ ve k'o bon lawˬ piˇ sheˍ le. Awˬ nu teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ Yaˍkoˆ le, chaw teˇ shiˉ le le bon lawˬ la chehˇ ve, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo kanˉ te caˇ tuˬ awˬ pon k'ai laˬ ve, k'ai sha laˬ sha tuˬ leh kanˉ te caˇ kuiˬ, yaˇ k'a yaˇ awˬ pon a shaꞈ hu g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Bon jaˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ tanˬ te k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ moˍ lonˉ teˇ geh to huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 206 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5, kaˇ naˉ ehˉ 16. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ meh te piˇ lawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ lawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ pehˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ peuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ miˬguiˬ leh ve teˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ a shaꞈ tuˬ ngaˬ shiˍ yaˇ. Hk'a peu-eˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve bon k'aw Hpiˇliˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ nawˬ tu laˇ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ leuˉ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a hkaw-anˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ pon nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui awˬ bon chi taw taw g'a ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ shiˍ leh dawˇ mawˬ leh te ve awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ, nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui maˇ shiˍ leh g'a k'oˆ g'a yaw yaꞈ ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma naˬ tuˬ tawˇ yaw shaˉ yaw ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ hk'aiˉ ve beu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le ve htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ kehˬ ve awˬ hpu kanˉ te laˇ leh Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ cawˇ leh nawˬ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve Awˬ pa-oˬ, Awˬ pa awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Ngaˬ hui Caˇ laˇ iˉ maˆ ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve, venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo bon yehˬ chi teˇ hpaˍ g'a te leh Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh Laˇ huˍ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a maˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ, Australia mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Manˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, laˬ ve tehꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ laˬ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ Awˬ pa-oˬ. Yawˇ hui dawˇ taˍ leh dawˇ law taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ biˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ hui cawˬ kaˬ lo te paˉ peuˬ leh kanˉ te peuˬ htaˇ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ e leh, g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ hpu yawˇ hk'oˆ chehˇ taˍ ve hk'e le, yawˇ loˍ sheˆ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve Awˬ pa-oˬ. Leuˉ leh kaꞈ Caˇ laˇ iˉ maˆ ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh, peuˬ laˇ ve teˇ nyi taˍ mehˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon nuˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh nawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la maˇ la leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh leuˉ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ htawˇ kaꞈ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve maˇ k'oˆ, g'a maˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ ga piˇ-oˆ. K'ai leh nuˇ kaˬ lo gaˬ ve hk'e le, g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ nyi aꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ sheh uiˍ ve htaꞈ te leh awˬ sheh ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ chaw yaˇ htaꞈ piˇ leh te taˍ ve htaꞈ pa taw leh duˬ ve sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ nyi aꞈ shaˉ laˇ-oˆ tehꞈ Awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa yawˇ hui g'a taˍ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve maˇ k'oˆ, g'a taˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo htawˇ kaꞈ leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ nawˬ geh biˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ-oˆ. Awˬ pa-oˬ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ leh nawˬ nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw leh a naˍ a gawˬ htaꞈ pa taw leh g'a na chehˇ ve chaw mawˇ cawˬ maˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh maˇ hteꞈ ve htawˇ kaꞈ Awˬ pa nawˬ shiˍ chehˇ ve hk'e le, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ ga piˇ-oˆ. Aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh g'a caˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, g'a caˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ, g'a dawˬ ve g'a juˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ leh Awˬ pa-oˬ, vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo awˬ ti chi teˇ te gaˬ lo gaˬ la leh, nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ hui htaꞈ nawˬ ga piˇ-oˆ. Yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ awˬ hehˍ awˬ haˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ htawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu piˇ sheˍ tehꞈ Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, k'ai kuiˬ la kuiˬ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ shiˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ haꞈ shaˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ shaˍ awˬ naꞈ teˇ hpaˍ, nawˬ beˬ teˇ g'aˇ, nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ leh miˇ ehˉ Aˍriˉdaˍ paw ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi g'aˇ lehˬ cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ g'a ca chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ g'a ca kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ laꞈ lehˉ ve cuˇ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ yawˇ yeˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a te ve g'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha leh Awˬ pa yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh, yawˇ ve kanˉ shehˍ hpaˇ nyi hk'aˇ suh leh Awˬ pa-oˬ, yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hu k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Awˬ pa chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve awˬ chawˇ Yaˍkoˆ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ, htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ hk'aw chiˆ teˇ hpaˍ mvuh la ve htaꞈ pa taw leh htaiˇ miˬ awˬ hk'aw ca ve law k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ ga maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu teh taˍ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ. Awˬ pa-oˬ, yawˇ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ lehˬ yawˇ ve kanˉ hk'aˇ ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa biˇ la leh awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ nawˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Yawˇ gu taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa-oˬ, dawˇ taˍ ve kanˉ g'a te htaˇ hk'a gaˬ, leuˉ leh kaꞈ oˇ kaˬ lo gaˬ leh kanˉ g'a te ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh, daꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo tanˇ puiˉ loˍ puiˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ bon k'awꞈ na laˇ-oˆ. Yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ paw chehˇ taˍ ve yawˇ ve yehˬ k'a maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ leuˉ leh leuˉ leh awˬ bon maˇ cawˬ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh ga piˇ-oˆ tehꞈ Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, Awˬ pa yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ponˬ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ ve 28 nyi, ponˬ laˬ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Cambodia miˬ tcuhˉ leh htaiˇ miˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, Chawˇ boꞈ k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve heuˆ gaˇ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, miˬ tcuhˉ hiˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ pa awˬ lawn chi teˇ hpaˍ tawˆ la ve tehꞈ ngaˬ hui sha taˇ g'a kaˇ chehˇ-oˬ. Awˬ pa peuˬ laˉ ve maˇ moˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ tcuhˉ leh Cambodia miˬ tcuhˉ maꞈ bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ htaˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui maˇ dawˇ shiˍ maˇ dawˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa nawˬ lehˬ nawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Hpehꞈ g'a ve law k'o, mvuhˇmiˬ chi nyiˇ peˆ htawˇ kaꞈ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ jeˬ hawˍ puiˉ hpehꞈ tuˬ, chaw maˇ g'a suh maˇ g'a naˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ, nyi hpaw hpaw ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, Cambodia mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ ve nyi ma cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ pa-oˬ, awˬ lawn k'o nawˬ htawˇ yawˇ hui htaꞈ nawˬ te taˍ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ ga laˇ tuˬ ngaˬ hui lawˬ nyi chehˇ ve yoˬ Awˬ pa-oˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ shaˍ kehˉ leh kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, chehˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ ti kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a shiˍ hpaw la leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo g'a hpu chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw leh, gaˬ gaˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh chi leh ga piˇ maˇ g'a. Lawˬ hkawˉ tehˬ tehˬ ve Awˬ pa-oˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ leh chaw loˍ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ k'awꞈ hpaw leh, kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve Awˬ pa-oˬ, maˇ mvuhˇ miˬ htawˇ kaꞈ gawˬ ve awˬ hk'aw lo haˆ haˆ gawˬ la leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve bon hpawˇ shiˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ miˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ htawˇ kaꞈ k'awꞈ uiˍ la mvuh la leh, Awˬ pa-oˬ, maˇ mvuhˇ miˬ htawˇ kaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ nawˬ htaꞈ shiˍ ve Hkriꞈ yaˇ moˍ maˇ la maˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ kanˉ te laˇ tuˬ Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Gaˬ laˇ sheˍ Awˬ pa-oˬ, yaˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ laˇ iˉ mawˇ htawˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ceuˇ caˬ ve kaˍ maˍ kaˍ teˇ hpaˍ kanˉ hk'a gu taˍ ve htaꞈ te taˍ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hpu shi yuˬ tawˆ leh te ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ awˬ ga laˇ sheˍ. G'a caˇ kuiˬ, g'a muiˬ g'a caˇ kuiˬ, kanˉ g'a ga kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ daꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a ve htaꞈ pa taw leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ nawˬ laˇ-oˆ, k'awꞈ ga laˇ-oˆ. Nawˬ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw leh leuˉ leh nawˬ awˬ bon chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ naꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ la hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ nawˬ k'awꞈ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a lawˬ hk'a hkawˇ ve lehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ taˍ Awˬ pa-oˬ, yaꞈ hk'aˇ biˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ geh biˇ sheˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le luˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, leuˉ leh naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Awˬ pa nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh Awˬ pa geh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui hpu taˇ suh laˇ tuˬ ve caˇ laˇ e maˇ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, suh chehˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh ve caˇ laˇ e maˇ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ leh gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh shaw leh g'a taˍ ve hpu taˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve taˇ tuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ mvuhˇ naw Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ htawˇ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 171, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 171 ca moˍ peuˬ k'o teˇ geh to leh chiˇ mvuh sheˍ. Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ htaꞈ cuˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ. Yawˇ ka tiꞈ shaˉ caꞈ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ paw ha leh g'a ceh taˍ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ngaˬ cuˇ leh yoˬ. Nawˬ ka tiꞈ shaˉ caꞈ yeˬ ve, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ tehꞈ yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ maˇ la piˇ sheˍ. Yawˇ ve suhˍ daꞈ kehˬ piˇ peuˬ leh, yawˇ htaꞈ cuˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve, yawˇ suhˍ hk'aw ve maˇ tcuhˉ maˇ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ g'a yonˍ tehꞈ ve, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ngaˬ cuˇ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ka tiꞈ shaˉ caꞈ yeˬ ve, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ tehꞈ yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ maˇ la piˇ sheˍ. Ngaˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ htaꞈ daꞈ jaˇ. G'a jehˬ kuiˬ dawˇ sha leh kuiˬ, Yeˍsuˆ hk'aw k'a biˇ cawˬ taˍ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ngaˬ cuˇ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ka tiꞈ shaˉ caꞈ yeˬ ve, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ tehꞈ yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ maˇ la piˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ awˬ chawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lehˬ ha lehˬ jaˇ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ ve ngaˬ shiˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ceh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ngaˬ cuˇ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ka tiꞈ shaˉ caꞈ yeˬ ve, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ tehꞈ yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ maˇ la piˇ sheˍ. Saˍ laꞈ lonˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve teˇ maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve teˇ maˬ, ka naˆ ehˉ 26 taˍ leh 27 maˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha lehˬ, ngaˆ teˇ hpaˍ, meuˇ ve leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ, uiˍ ve leh i ve to nuˇ to shaˆ, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ lo laˬ ve saˍ laꞈ ma Dawˬ Laˆ Miˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi aꞈ loˍ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ te leh le haꞈ ve ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ le, nyi ma hk'aw te leh na yuˬ laˇ sheˍ le, awˬ g'aˇ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'uiˬ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve a lehˬ, nawˬ hui htaꞈ shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Chi lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma nawˬ hk'aw cawˬ leh, hteˇ cawˇ ve hk'awꞈ nawˉ kanˉ te k'o, nawˬ te ve daꞈ ve kanˉ htaˇ shu g'a mawˬ htaˇ, nawˬ ve G'uiˬsha awˬ meh g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu htaiˍ hk'awꞈ ve g'a piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon chiˇ aꞈ lawˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu htaiˍ hk'awꞈ ve g'a piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ meh cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon chiˇ aꞈ lawˬ. Awˬ bon jaˇ. สวัสดีครับ Na sha jaˇ ve liꞈ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo peu la leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a na g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, kanˉ te laˇ, dawˆ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ ve a loˍ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ la ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tcuh leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ k'aˉ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ ve chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˍ. Ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaˇ teˇ hkeh ca vuiˬ ve k'oˆ loˬ, yehˬ hk'aw ngaˬ hui yaˇ kaꞈ maˇ ve pa taw, awˬ pa awˬ e kaꞈ cawˬ ve pa taw leh, chaw k'ai oˇ k'ai k'aw te haˍ leh mawˬ htawnˍ ceh tiˉ k'o maˇ hpehꞈ leh kaˇ teˇ hkeh ca vuiˬ ve. Kaˇ teˇ hkeh ca vuiˬ laˇ leh aˉ hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yehˬ teˇ k'a kaˇ oˇ ve aꞈ k'awꞈ hpehˇ leh taˆ toˇ lo k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ heˆ. Hk'e ciˇ tuˬ te laˇ leh vuiˬ laˇ ve, shu ciˇ tuˬ te leh awˬ, ciˇ toˇ tuˬ te leh awˬ te tawˆ ve awˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e k'awꞈ ha lehˬ leh hk'aw k'awꞈ gaˬ la leh awˬ, k'awꞈ hpeh taˆ toˇ ve awˬ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Chi beuꞈ awˬ hk'e leh ngaˬ hui tcuhˇ caꞈ maˇ muiˬ caˇ, yaꞈ hk'aˇ muiˬ caˇ paˍ cawˬ chehˇ shawˍ le. Miˬ chaˇ awˬ k'awˇ tuˬ, miˬ chaˇ awˬ k'aˍ tuˬ te ve chi k'o chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yonˍ leh suhˆ cehˬ g'aˇ hteꞈ htawˇ leh suhˆ cehˬ lonˉ htawˆ paˍ k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Chi meh hk'a dehꞈ dehꞈ nawˇ a ve le naˍ ma le. Ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh chi k'o chi awˬ hk'e leh miˬ chaˇ awˬ k'aˍ tuˬ, miˬ chaˇ awˬ k'awˇ tuˬ ve te a ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, ngaˬ hui aˉ htoꞈ kaꞈ k'awꞈ yonˍ leh teˇ pawˆ miˬ chaˇ awˬ k'awꞈ duˇ leh awˬ hk'e leh shaˍ ma ti caˇ heh ti caˇ k'o, aˉ htoꞈ kaꞈ leh miˬ chaˇ awˬ k'awꞈ duˇ chehˇ piˇ law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le heˆ. Chaw kaꞈ maˇ te taˍ le, te law k'o chi chaw g'uˇ k'oˆ tuˬ maˇ chaw hk'e le maˇ te taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e leh, aˉ htoꞈ yuˬ leh awˬ shaˍ ma ti caˇ k'oˆ leh miˬ chaˇ awˬ duˇ chehˇ juˆ chehˇ law k'o hk'e leh, chi chaw g'uˇ k'oˆ tuˬ yoˬ, maˇ heˆ kaꞈ chaw k'aˍ k'oˆ tuˬ yoˬ. Hk'a shuˍ-ehˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh hpanˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui maˇ heˆ te chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e kuˬ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Awˬ hkiˇ te tuˬ a ve awˬ yanˇ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve chaw G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hpanˍ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui chi hk'e le ve htaꞈ maˇ na g'a law k'o, chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o hk'e leh, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, kaˇ vuiˬ laˇ leh ciˇ cawˇ ve chaw hpeh taˆ tuˬ a ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ law ve ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ na g'a leh ngaˬ hui dawˇ a ve hk'aˇ ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o hk'e leh, dawˇ a ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh teˇ geh ca k'awꞈ henˇ yuˬ laˇ shaˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ehˉ 26, 27 hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh hpanˍ ve law le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ hoꞈ ha shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ te hpanˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha shuˍ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve pa taw, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ, G'uiˬsha paˇ lo chehˇ la tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha dawˇ law ve k'o, Aˍdanˍ Iˉvaˆ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hko hk'aw lo chehˇ tcuh ve awˬ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Teˇ nyi teˇ nyi laˬ jaw meuˬ ve hk'e, G'uiˬsha chi Aˍdanˍ geh awˬ guiˇ la leh naꞈ uˉ te daꞈ ve, Aˍdanˍ geh laˬ leh naꞈ uˉ te daꞈ awˬ chawˇ te daꞈ la ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma chaw yaˇ hpanˍ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ laiˉ pawˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ taˇ k'oˆ sheˍ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh k'oˆ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ na g'a cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve leh, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e heuˆ gaˇ ve law, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ gaˇ ve law, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yawˇ paˇ awˬ chehˇ tcuh gaˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ kaꞈ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Oˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve a yeˇ maˇ ca te mehˍ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ ve, kanˉ caˉ daꞈ ve, mui htuiˉ caˉ daꞈ k'ai ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ha awˬ ceuˬ caˉ daꞈ k'ai ve maˇ jaˇ mehˍ. Hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ tawˇ yaw k'ai peuˬ ve hk'e, aˉ htaw yuˬ leh shaˍ ma ti caˇ k'oˆ leh, shaˍ ma miˬ k'awˇ ve shaˍ ma miˬ htawˇ ve awˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ tuˬ G'uiˬsha hpanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ hpaw toˇ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ tuˬ heuˆ gaˇ ve, shaˍ leuˉ leh hpeuꞈ maˍ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 20 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ peuˬ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh hpaw laˇ ve, hk'aˬ ve teˇ yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh loꞈ e tuˬ leh yawˇ geh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ tuˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ, ngaˬ hpanˍ baˬ laˇ hk'e ceh yoˬ k'oˆ leh k'oˆ ve peuˬ ve maˇ heˆ law. Yehˬ miˉ htaꞈ ca htawˆ la ve k'o, ha k'aˉ lawꞈ lawꞈ-e nawˬ dawˇ nyi Yeˍsuˆ. Nawˬ yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ ve, nawˬ awˬ chawˇ te gaˇ ve, nawˬ geh laˬ gaˇ ve, nawˬ geh chehˇ gaˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e heuˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha hpanˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve, naˍ mvuhˇ te daꞈ chehˇ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le chaw yaˇ chi, yawˇ hk'aˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ maˇ leuˆ, yawˇ hk'aˇ yawˇ ve a loˍ htaꞈ leuˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Neˇ vuiˬ htaꞈ cuˇ leh Eˇvaꞈ ca beˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e te le? Neˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le? A yoˬ leh a, G'uiˬsha k'oˆ ve hko hk'aw cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve Eˇvaꞈ. Maˇ heˆ, awˬ leh teˇ ceuˬ le le caˇ, teˇ ceuˬ le le caˇ hpehꞈ ve maˇ, oˇ awˬ k'aw chi cawˬ ve teˇ ceuˬ ceh maˇ heˆ. Oˇ ve teˇ ceuˬ ceh leh daꞈ ve maˇ daꞈ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve teˇ ceuˬ ceh taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha taˇ kaꞈ taˇ caˇ, htawˇ taˇ htawˇ ve htawˇ suh la k'oˆ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Eˇvaꞈ chaw neˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve. Oˇ htaˇ neˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le? A yoˬ leh, G'uiˬsha heˍ ve k'oˆ ve nawˬ htaꞈ, G'uiˬsha yawˇ shuˍ ve la puiˉ tehꞈ dawˇ leh nawˬ htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ oˇ ve caˇ k'o G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la ve yaˇ. Htoꞈ ma te nawˬ maˇ caˇ ve leh, cuˇ yiˍ cawˬ la ve nawˬ, shiˍ la ve nawˬ, a hpehꞈ gaˇ le laˇ. Chaw yaˇ G'uiˬsha hk'e hpehꞈ gaˇ ve k'o, iˉ shiˍ caˇ ve le. Chaw yaˇ G'uiˬsha hk'e hpehꞈ gaˇ ve, chaw yaˇ G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ ve. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpanˍ leh yawˇ awˬ chawˇ te daꞈ la ve htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. Yawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hpehꞈ gaˇ ve chi pa taw leh neˇ hkawˇ a na leh iˉ shiˍ ve yawˇ caˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh G'uiˬsha dawˇ law leh hpanˍ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ leh dawˇ cheˆ leh yawˇ nyi hk'aˇ suh ve hk'aˇ suh yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ veuˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ law leh hpanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ te yaꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, aˉ htaw tawˆ tuˬ ve chaw tuˬ ve, shawˆ tuˬ ve heuˆ te dawˇ law leh te tawˆ ve yoˬ. Miˬ chaˇ awˬ shaˍ maˇ ti tuˬ k'aˍ ve duˇ feuˇ ve hk'e le, ca te ve le k'o hk'e leh maˇ cawˇ k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh hpanˍ ve chaw, yaꞈ nyi G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ baˬ leh G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ gaˇ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chaw yaˇ te chehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw kaˬ lo tawˆ la ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve chaw kaˬ lo tawˆ la ve, G'uiˬsha veuˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha hpaˆ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ co ha teꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha veuˇ daꞈ hpaˆ daꞈ laˇ k'o, g'a suh, g'a shoˆ k'ai, g'a luˬ k'ai ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi chaw kaˬ lo tawˆ la ve, chaw kaˬ lo cawˬ la ve, kanˉ chi ve teˇ maˬ haꞈ te tuˬ, chaw yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh a shu yawˇ hk'aˇ nyi hk'aˇ suh leh a loˍ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ a loˍ leuˆ yuˬ k'ai ve, G'uiˬsha paˇ lo maˇ ca cawˇ daꞈ la, G'uiˬsha maˇ ca caˉ daꞈ k'o daꞈ la, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha paˇ chehˇ maˇ g'a, G'uiˬsha hawˍ daꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha mawˬ daꞈ maˇ g'a ve pa taw chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ maˇ g'a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh awˬ kaˍ lo chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ te tuˬ paw hkuˇ le. 1 Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, paw hkuˇ te tuˬ, paw hkuˇ kaꞈ htaˇ maˇ daꞈ ve paw hkuˇ maˇ heˆ, paw hkuˇ lonˉ k'oˆ ve, pehˆ pehˆ ve paw hkuˇ maˇ heˆ, paw hkuˇ lonˉ te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui leuˆ yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ hto piˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn hto piˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ daꞈ la leh awˬ chawˇ k'awꞈ te la tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi chaw tawˆ la ve. Chi hk'e le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh paw hkuˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ kaꞈ, paw hkuˇ lonˉ ve kanˉ maˇ k'awꞈ te leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ sheˍ ve chi hk'aw e hpehꞈ tuˬ le. Hk'aw e te tuˬ le. Hk'aw e k'oˆ tuˬ le. Chaw g'uˇ naˆ tsuhˇ yehˬ paˇ lo kaˇ g'aꞈ k'ai cawˇ leh, ka kaˇ yaw pawˍ e leh ka kaˇ yaw pa ve k'oˆ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve chaw k'oˆ ve, ka kaˇ yaw k'ai ve cawˇ paˇ k'o chaw g'uˇ mui nyi a ve cawˇ k'o, yawˇ ka kaˇ yaw k'ai k'o le, chaw g'uˇ naˆ tsuhˇ yehˬ paˇ geh g'oꞈ k'ai g'oꞈ k'ai leh awˬ sheh teˇ maˬ chi kaˇ hk'aw ce luˬ leh mehˇ sheˍ ve cawˇ k'o, sheh mehˇ ve leh awˬ keu tuˬ ca maˇ g'a ve hk'aˬ hk'e te tuˬ leh dawˇ, dawˇ nyi kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ, yaꞈ nyi chaw hk'aˬ hk'e te k'oꞈ e g'a tuˬ leh kaˇ yaw chi mehˇ ve, nawˇ sheh chi mehˇ ve law k'oˆ leh, kaˇ yaw keu maˇ g'a ve pa taw, kaˇ yaw k'ehˆ baˬ-oˬ, nawˇ sheh mehˇ-oˬ, kaˇ yaw k'awꞈ keu leh suhˉ tiˍ tuˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ hk'e maˇ heˆ le. Chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve k'o, ga uˉ miˇ nuˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e dawˇ maˇ tawˆ teˇ pawˆ lehˬ k'ai maˇ g'a te chehˇ ve. Co paˇ chaw g'uˇ shawˍ leh, co ve chi chaw g'uˇ naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ ve shawˍ ve co ve nyi a leh hk'aˬ hk'e le, nawˬ ve nawˬ ma te hk'e ce ce dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le, chi kaˇ yaw teˇ maˬ ve nawˇ sheh awˇ maˬ awˇ maˬ cawˬ ve teˇ maˬ ve teˇ sheh teˇ sheh teˇ sheh k'awꞈ yuˬ tawˆ la leh, chi nawˬ ve mehˆ ve k'awꞈ keu a k'ai gaˬ ve laˇ k'o, awˬ yoˬ lo vaˬ le chi awˬ chaw g'uˇ k'oˆ ve co shiˍ ve daꞈ ve chaw k'awꞈ g'a maˍ ve le. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ k'ai g'a tuˬ ve co daꞈ ve chaw, chaw g'uˇ k'awꞈ g'a k'oˆ piˇ ve, ngaˬ g'uˇ kaꞈ maˇ k'aˍ k'oˆ ve le nawˬ. Ngaˬ chaw g'uˇ te nawˬ taˇ shawˍ pehˆ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha geh lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh k'o, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ venˇbaˆ yaˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw G'uiˬsha k'awꞈ k'awꞈ la leh shiˍ daꞈ tuˬ caˉ daꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to chuˬ a ve dawˇ a ve chaw hk'e leh awˬ leh meuˇ chaw g'uˇ kaꞈ maˇ g'a sheˍ ve hk'e le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ hpehꞈ g'a sheˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chaw, ngaˬ hui awˬ chawˇ te daꞈ gaˇ ve, yehˬ miˉ htawˇ chehˇ ve aˉ hk'aw loꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui geh chehˇ gaˇ ve, caˉ daꞈ k'o daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ hpaw e g'aˇ hteꞈ shaw baˬ ve, yehˬ miˉ htawˇ chehˇ kaꞈ maˇ kaˇ ve hk'e le le. Yehˬ miˉ maˇ hpaw piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh hpanˍ ve chi hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha paˇ lo chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui a hk'e le taˇ hpehˇ baˬ piˇ. Ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ yanˇ a hk'e le awˬ yanˇ sho baˬ ve, sho baˬ ve awˬ ceuˬ taˇ te. Chaw a lo a ve, bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ve pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ e tuˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ tiˇ pehˍ maˇ heˆ kaꞈ awˬ yanˇ bon e tuˬ ve a hk'e le maˇ bon e tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ha ca nyi g'uˇ, awˬ kaˍ awˬ nu naꞈ uˉ ca te daꞈ g'uˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, bon lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, G'uiˬsha paˇ hk'e tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, jo lo maˇ dawˇ sheˍ ve pa taw leh, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hpeuꞈ leh g'a nyi hk'aˬ hk'e tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e mawˬ laˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ naˍ k'oˆ leh, awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ ve maˇ te gaˇ. Oˇ daꞈ hk'aw lo k'awꞈ hpehˇ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve, po htoˇ mvuhˇ a miˬ kaꞈ pawˇ zuhˇ ve le teˇ hkui teˇ kaꞈ 20 naˍ tiꞈ 30 naˍ tiꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ miˬ miˬguiˬ hk'oˆ zuhˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ ve k'o maˇ te gaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, taˇ leuˇ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ le, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e awˬ yanˇ piˇ chehˇ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve le, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le pa taw leh G'uiˬsha htoꞈ ma dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chaw yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ ve k'o, chi pa taw Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 ka naˉ 7 maˬ k'awꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ G'uiˬsha chi nawˬ hui maˇ te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve, cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to miˇ tiˆ le. A taˍ nawˬ ma yawˇ hk'aˇ yawˇ piˇ k'ai ve k'o, nawˬ nyi a nyi, nawˬ ngaˬ hui ma aˉ hk'aw tiꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui ma yehˬ g'uˇ suhˍ tiꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui ma heh hk'aw tiꞈ ve, yehˬ g'uˇ suhˍ tiꞈ ve suhˉ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ve a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Suhˉ htaˇ kaꞈ maˇ nawˇ e leh cawˬ k'o suhˉ ve maˇ te kuiˬ cawˇ law maˇ ne le. Te kuiˬ leh po htoˇ yehˬ kehˉ kaꞈ suhˉ ve chi k'awꞈ daꞈ k'ai ve cehˇ kaꞈ maˇ nyi sha k'oˆ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ vaˬ le. Oˇ, ngaˬ yehˬ g'uˇ suhˍ tiꞈ ve suhˉ ve cawˬ ve ve a laˇ lo daꞈ jaˇ. Chi teˇ pfuhˇ teˇ tiꞈ ve pa taw leh awˬ maˇ lawꞈ sheˍ law nyiˇ pfuhˇ shehˆ pfuhˇ k'awꞈ te htehꞈ cawˇ law ve daꞈ jaˇ k'o, suhˉ ve nawˬ tiꞈ ve oˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ ve a laˇ ve htaˇ awˬ ve daꞈ jaˇ k'oˆ law k'o, suhˉ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ ve te hpanˍ ve pa taw leh, suhˉ ve ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha piˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ maw tiꞈ kaꞈ awˬ viˉ maˇ viˉ puiˉ k'o lehˬ, suhˉ ve oˇ ve teˇ pfuhˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ. Leh awˬ G'uiˬsha kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, nawˬ tiꞈ paˍ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ duˇ baˬ leh awˬ tcuhˉ teˇ ceuˬ k'awꞈ tiꞈ ve. Chi chi maw maw tiꞈ leh miˬ hkuiˇ chi maw maw kuiˬ awˬ viˉ maˇ viˉ puiˉ ve suhˉ ve chi hk'e nyi sha tuˬ ve chi g'a maˇ te puiˉ ve chi hk'e le ve k'oˆ leh, ngaˬ hui duˇ baˬ e tuˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chi yawˇ caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ ceh meh yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ 16 yaꞈ sheh k'oˆ g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te ve pa taw shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve, aˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'e law le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ maˇ yaꞈ daꞈ puiˉ law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ jaˇ law k'oˆ k'o shu G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ heuˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Oˇ htoˇ hkawˇ maˇ nawˬ nawˬ kaꞈ hkawˇ a tuˉ tehꞈ maˇ hkawˇ le. Hkawˇ hk'awꞈ plaw hkawˇ te nawˬ a leh guˇ daꞈ ve po htawˇ, hpuiˇ hk'e le chi maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ chi cheˇ k'awꞈ te keu leh geuꞈ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ. Shu nyi leh G'uiˬsha chiˇ mvuh taˇ k'oˆ po htawˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ceh kaꞈ taˇ ca te laˇ k'oˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ hui maˇ laˬ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ te shiˍ taˇ awˬ hk'aˇ cawˇ ve teˇ hk'aˇ teˇ ha leh k'a cawˇ naꞈ awˬ daꞈ chehˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ te laˇ ve pa taw leh po htawˇ, cawˇ nyi bon yehˬ kaꞈ teˇ maˬ teˇ meh nyi shehˆ maˬ tawˆ la ve k'oˆ ve le. Lawˇ kiˍ yaˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ pa taw leh, yonˍ tcuhˇ yonˍ hk'aˇ maˇ hawˍ leh Liꞈ hpu maˇ hawˍ ve pa taw leh teˇ geh chehˇ maˇ g'a leh k'oˆ ve law k'o hk'e leh maˍ yaꞈ maˍ hpiˇ ve pa taw leh awˬ moˍ teˇ geh te maˇ g'a k'oˆ ve law k'o na g'a ve oˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu kaꞈ teˇ maˬ teˇ yehˇ ve yoˬ le. Teˇ liˇ teˇ hk'aˇ kaꞈ hk'a shuˍ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ jo lu dawˇ laˇ k'o yawˇ kaꞈ jo lu dawˇ ve k'oˆ ve maˇ dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ le nawˬ. Teˇ hk'aˇ teˇ ve hk'aw bon yehˬ nyi maˬ shehˆ maˬ cawˬ laˇ k'o kaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ a shaˉ baˆ law g'uiˬ law te leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le. Bon yehˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ cawˬ law k'o, jeˬ daꞈ leh ju lo hkawˇ chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te cawˇ k'oˆ piˇ-oˬ maˬ. Lehˬ bon yehˬ teˇ maˬ k'o ju lo hkawˇ ciˉ uiˍ lehˬ ve, teˇ maˬ k'o ciˉ i lehˬ ve, yaˇ miˇ hkawˇ hpehꞈ ve, teˇ maˬ k'o hteˇ naˇ hkawˇ hpehꞈ ve lehˬ, oˇ hk'e le te dawˇ oˇ hk'e te cawˇ k'oˆ piˇ-oˬ maˬ. Nawˬ teˇ hk'aˇ teˇ ve bon yehˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ te ve chaw, oˇ teˇ bon yehˬ bon lo dawˇ laˇ k'o, nawˬ teˇ bon yehˬ bon lo maˇ dawˇ maˇ hpehꞈ baˬ shaˍ laꞈ te nyi, pfuhˍ cawˇ te nyi, chi cawˬ yaˇ le. Awˬ ma teˇ naˍ pawˆ kaˇ lo shu lo dawˇ, shu lo dawˇ ve nawˬ ma te maˇ dawˇ sheˍ ve le, haˉ dawˇ nawˬ kaꞈ le, shu kaꞈ dawˇ nawˬ kaꞈ haˉ dawˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, hk'e te maˇ bon maˇ lawˬ ve k'oˆ la vaˬ hk'e awˬ la ve vaˬ. Oˇ hk'e te laˇ k'o, teˇ hk'aˇ teˇ ve bon yehˬ laiˉ maˬ cawˬ ve chi ju lo dawˇ teˇ yehˬ tiˉ dawˇ ve k'o, nawˬ kaꞈ dawˇ ngaˬ kaꞈ dawˇ po htoˇ. Oˇ hk'e k'o hkawˇ uiˍ hkawˇ te i te k'o na shaˍ hehˉ le. Vaˬ la lo, nawˬ ve teˇ bon yehˬ k'o biˇ hkawˇ lo a, taˇ ca te guiˇ mehˍ le. Nawˬ ve teˇ maˬ bon lo hkawˇ, hkawˇ hehˉ a law, hkawˇ uiˍ a law a. Ngaˬ hui teˇ maˬ hk'e le, yaˇ miˇ hkawˇ law, yaˇ hu ju lo hkawˇ hk'e la ve le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha hpanˍ ve caˬ, nawˬ te a ve awˬ yanˇ cawˇ ve hk'aw awˬ nu tawˆ la leh awˬ shiˍ maˍ la leh nawˬ g'a g'euꞈ a, ti mi caˬ daꞈ jaˇ ne a, hto chi teˇ g'aˇ lehˬ ceh hk'aw leh hpu g'a jaˇ ve k'o, caˬ daꞈ jaˇ ne k'oˆ k'o, caˬ oˇ ve kaꞈ yawˇ G'uiˬsha oˇ hk'e hpanˍ pa taw, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ hpehꞈ la leh maˍ la ve pa taw leh, caˬ daꞈ jaˇ ne k'oˆ law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve k'o caˬ oˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, oˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve nyi ma daꞈ ve law, ha lehˬ puiˉ ve law, shiˍ puiˉ ve law k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hk'aw k'ai k'awꞈ hpehꞈ chehˇ le oˬ. Maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve chaw, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ hpanˍ leh yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te chehˇ ve chaw, dawˇ law ve chaw hk'e leh ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve, iˉ shiˍ cehˬ nawˬ te ve chaw hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ nawꞈ k'o nawˬ tawˇ baˬ ve, nawˬ puiˉ ve k'awꞈ caˇ ve, awˬ viˉ viˉ tcuh gaˇ ve suhˉ ve te ve nawˬ viˆ la leh, maˇ viˆ la hk'aˬ maw kaꞈ nawˬ miˬ hkuiˉ kuiˬ kaꞈ maˇ viˆ la, maˇ heˆ kaꞈ k'awꞈ viˆ la leh awˬ hk'e le, yawˇ ve awˬ viˉ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e le nawˬ maˇ nyi sha maˇ viˆ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e le nawˬ duˇ baˬ tawˇ baˬ k'oˆ hk'e le, sha te te mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ piˇ leh ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui teˇ te guiˇ chehˇ sheˍ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui te luˬ chehˇ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, sha te te tuˬ loˍ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve chaw hk'e leh yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh hpanˍ taˍ ve, ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ haꞈ shu g'a mawˬ htaˇ G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve chaw hk'e leh hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 43 ehˉ 7 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma hpanˍ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma hk'aw G'uiˬsha htoꞈ ma dawˇ law ve le chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ leh ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o mehˉ k'ai luˬ k'ai tuˬ yoˬ k'o, miˬguiˬ kaꞈ mvuhˇ naw ma kaꞈ teˇ nyi k'o pfuhˇ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha suhˉ jeˬ kuiˬ mehˉ k'ai tuˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mehˉ k'ai tuˬ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui hpanˍ laˇ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ mehˉ k'ai g'a. I ve teˇ g'aˇ te leh uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'aw jaw pfuhˇ ve k'aw jaw suhˉ jeˬ kuiˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui kanˉ g'a hto tuˬ ve k'o, chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh hpanˍ ve chi htaꞈ htoꞈ ma dawˇ law leh hpanˍ ve le. Yawˇ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon le. Maˇ heˆ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon, maˇ heˆ kaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi ngaˬ hui chaw yaˇ hpanˍ taˍ laˇ ve, chi awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ehˉ 21 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ le, hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui hpanˍ laˇ ve. Hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ehˉ 15 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ Eˍdenˍ hko hk'aw chehˇ tcuh ve chaw hko haꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui hpanˍ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ nyi haꞈ shaˉ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo hpanˍ leh chehˇ tcuh laˇ taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chaw G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te tuˬ, nyi haꞈ shaˉ tuˬ uˉ peunˍ tuˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law ve te tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve ngaˬ hui te tcuh laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui chi yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ G'uiˬsha tcuh laˇ ve ngaˬ hui te cawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to g'aˇ ve awˬ ceuˬ kanˉ ceh ngaˬ hui g'a yuˬ g'a te chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha dawˇ law leh hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a sheˍ ve yoˬ. Maˇ te sheˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ yaw k'ai peuˬ ve hk'e le, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ maˇ yehˇ ve k'o law k'o hk'e leh shu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Kaˇ k'oˆ ve teˇ hkeh nawˬ vuiˬ laˇ law k'o, nawˬ chiˇ toˇ tuˬ ve nawˬ vuiˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ chiˇ toˇ leh hpeh taˆ toˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ leh G'uiˬsha dawˇ law ve chi hk'e le heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh kaˇ ve teˇ hkeh nawˬ vuiˬ ve le, nawˬ maˇ chiˇ toˇ leh hpeh taˆ toˇ tuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ aˉ htoꞈ ve vuiˬ ve le, nawˬ suhˆ ceh tawˆ tuˬ chawˆ tuˬ nawˬ chaw te caˇ tuˬ nawˬ maˇ yehˇ law k'o, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ chiˇ k'oˆ ve vuiˬ ve le, nawˬ miˬguiˬ htaꞈ kawˆ tuˬ k'aꞈ tuˬ nawˬ maˇ kawˆ maˇ k'aꞈ leh vuiˬ ve law k'o, aˬ htoꞈ ma te vuiˬ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve awˬ hk'aw leh G'uiˬsha yawˇ dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve law k'o, ngaˬ hui meh chaw yaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha paˇ lo chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve chi meh aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve a loˍ chi hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ngaˬ hui shiˍ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te loˬ. G'uiˬsha dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha dawˇ law ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon laˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, a shu yawˇ nyi ma a loˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ sheˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ cheˆ maˇ g'a dawˇ maˇ g'a. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, te cawˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi g'a shiˍ g'a laˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh beˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ha k'aˉ leh chi hk'e sheh yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a leh, nawˬ htaꞈ ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh sheh yuˬ gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo, nawˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na g'a leh g'aꞈ te ve chaw 30 pun 60 pun 100 pun awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve hk'e, awˬ shiˍ awˬ nu k'awꞈ nawꞈ la tuˬ, k'awꞈ maˇ la tuˬ, k'awꞈ g'a la tuˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a te chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve kanˇ paˆ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. G'a k'ai kuiˬ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ yaꞈ k'aw gu teh taˍ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬ menˍ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Hpehˇ ve k'a muiˬ naˍ baꞈ 172. K'a peuˬ k'o, hpehˇ ve bon naꞈ g'aˇ tuˬ ve saˍ laˍ lonˉ a yonˍ laˇ. K'a muiˬ naˍ baꞈ 172 ca mawˬ peuˬ k'o, teˇ geh to leh chiˇ mvuh sheˍ. Teˇ nyi le ngaˬ hui chi hk'e yaꞈ k'aw a htawˇ peuˬ chehˇ sheˍ. Ngaˬ yonˍ ve iˉ k'ai htawˇ leh, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ peuˬ chehˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ ve, teˇ nyi le le peuˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ g'a peuˬ chehˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ peuˬ chehˇ. Ngaˬ nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ htaˇ, awˬ ha hpu awˬ g'uiˬ paw la, yawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ paiˍ maˇ g'a. Ngaˬ Yeˍsuˆ Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ peuˬ chehˇ. Yaꞈ k'aw htaˇ bon lawˬ shaˍ, yaꞈ k'aw naˆ htaˇ k'aꞈ veuˬ gaˇ. Ngaˬ kawꞈ daꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ shaˍ, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ peuˬ taˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ ve, teˇ nyi le le peuˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ peuˬ chehˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ peuˬ chehˇ. Teˇ chehˇ htaˇ yawˇ htaꞈ peuˬ tehꞈ, miˬguiˬ leh hk'a gaˬ peuˬ chehˇ. Mvuhˇ naw hk'oˆ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ peuˬ taˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ ve, teˇ nyi le le peuˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ peuˬ chehˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ peuˬ chehˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.